Ndi amene maso mavuto a dziko lapansi, kunena kuti zimene zizichitika patsogolo mwamba, kuti mzimu wachoonadi ndi amene amafotokoza za chimene chikufuna kuchitika kapena kuti za chimene chikubwera tsogolo. Nkhani iyi yagonera anafotokoza 2019 za mavuto a njala ku dziko, ndi anati Malawi atalimbikisa ulimi wa chimanga omwewo pamene akusaka mbewu ina, chifukwa mbewu ya chimangayi kapena kuti ulimi wa chokudya kutsogolo, ndi anafotokoza maiko kuzakhala mavuto, ndiye tizakhala chuma. Ndiye anafotokoza so 2020, 2021 sanafotokoza ndi mukusiya Shire akuonongeka, madzi akuchoka ku Lake Malawi umenewo ukatulukira ku Zambezi, umenewo kwa ku Indian Ocean. Mungu ayang'ana Malawi ndodala, anapatsidwa madzi amphamvu, amphamvu akungoyenda, ndiye simugwiritsa ntchito. Amene muli ndi chuma, tagwiritsa ntchito msinjiro, ulimi wothirira pa zimenezi, zokudya zikhala chofunika kwambiri. Ndiye 2021 kumayambiriro, ndiye kuti tikubwera ku mvula imeneyi isanagwe, amati mvula sigwa bwino, ndiye ipangisa njala. Ndiye lero wandituma kuti ndifotokoze kuti akuti Mulungu akunena kuti wauze anthu aku dziko lapansi ngakhale Malawi akuti kulibe chinthu chimene chikhale chofunika kwambiri kuposa chokudya, kulibe chinthu chimene chidule kwambiri kuposa chokudya. Pano chadula ye, zikomo kwambiri. Mulungu akuti chokudya chidula kwambiri, chikhala chofunika. Mukumbukira mwezi uno kandwa namba 5 ngasali 4, ananena kuti kugwa kutentha kumene, kutentha kumene kukumwa cha madzi, madzi azuma. Mwina amene mukumaonera achina BBC kaya Jazeera kaya CNN kaya, mukumaona zikuchitika tsopano ku Europe, madzi akutha, kutha kuti athirire mbewu zikukanika, mitsinje yapha, madamu aphapo, kutentha kumene sanambe akuonapo chibadwire chawo maiko amene achina Spain, achina Brazil, achina kaya UK, ku maiko chukisisa zafika madzi atha, mbewu athirira ndi chani? Chitachite ndi chani? Africa uyembekezere, Middle East uyembekezere, amwa madzi pa nthaka iyi. Mulungu anati nthawi imene ndifotokoze kuti Satana ndiyerekezi ndi ndani kodi yeyo ende pano zafika pakati kapena zafika, ndiye moto kungobuka isawa, moto kungobuka isawa, katundu akungoonongeka, zifika povuta, chokudya chikhala chofunikisisa, chodulitsitsa, kopyesesa kuposa china chilichonse. Akuti dziko liyembekezere zimenezo, ndi amati wachenjeze Amalawi akosamva, ali ndi nyanja, ali ndi madzi. Shire kuchoka ku Lake Malawi kufika ku Indian Ocean ndi ulendo wautali, makilomita zambiri. Ona kuti ndi nthawi ija Mulungu anapempha kuti achuma, muli ndi chuma inu, tagula ni malo amene wawo, mugule mphepetemo, muyambe. Sangambe, sangambe anthu oti tikuvala za 500 kwacha, mahama tilibe, tikankhulamba amba ndi zikwama, zikwama zili pati chani kodi? Ndipo nthawi ikubwera imene amve za pa arena, amba afuna asafune, amba za pa arena ndinoyo. Ndiye chokudya chidula, chivuta, osati pano mukunena pano chivuta, chifukwa kudula kumene mukunena pano ndikongonena kuti kukuchitika chifukwa cha kamvula amene kachitikira kucha ndi chani, akuti ka nkhondo ya ku Ukraine, akunamizira zimenezo. Komano pano madzi aja akwamwamu mwezi uno October. Ndi akwamwamo madzi aja akwamwamo, ndi chitachitika kuthirira olo kuti apeze madzi kuti akone kutanthauza kuti kaya mapanga irrigation kutiko kumaiko akunjawo sizitheka. Ndiye kumene amaziwa kulima, ife siziwa kulima, ife timakukalapira. Ndiye chokudya chikhala chofunika number one. Chilichonse chimene machako chokudya chikhala chovulo number one. So kuti dziko lapansi likonzekere chimenecho ndikusamba fa. Mulungu akamakamba chinthu amafuna pakhale kuchitapo kanthu kuti mukwanise kupewa, koma dziko silimba, silikumba zimene mukudalirazo. Kama mukudalira chani, mukumadalira ka mukudalira timabizinesi anu tachani, ka zoyimba, ka mukugulisa magalimoto zanu, ka mukugulisa zovala, ka mukugulisa mabalasarani, kupita ku shop ndi akashope katundu asa mimba mulibepo ka sizingatheke. Choyamba kuyenda kupeza kacha mchimene chimapasa mphamvu ndikupasa maplani oti ndalama ifa kuzidya ina ukagulire kaliti. So ndi apreso kawiri mawu amene munthu anafotokoza. Amene muli ndi chuma, Malawi ndi odala kwambiri. Chili amene kuti afike poti aphe, ayi. So tagwiritsani ntchito, dziko la Malawi likhala odala kwambiri. Mulungu anafotokoza nthawi inake kuti tikadusa muidzi, Malawi akhala olemera. Koma anamuuza ndondomeko Malawi, anamuuza ndondomeko kuti mukufunika mpange izi, mpange izi, koma Malawi amangomva, samagwiritsa ntchito. So Mulungu wanga, mbale uli pano, ndifuna ndikupemphe, khala wapemphero ndi pembedzero. Andisamalira kwambiri zokhuzana ndi chokudya. Ngati uli nacho, gwirisa ntchito nzeru. Amene sakudziwa kuti pamalopo pali pompho, mayendedwe amasiyana ndi amene akudziwa. Amene sakudziwa kuti pamalopo pali njoka amasiyana ndi amene akudziwa kuti pali njoka mayendedwe. Iweyo Mulungu akakufotokoza, sindikudziwa. Umakumbukira chaka chake anati musunge, musagulitse chokudya chifukwa kuvuta. Pano pese paliwa, eh? 1618 17 so paja mwezi unoyi, eh? August, osati February. Paja zimakungana muchani paja eya. Ngati Mulungu anganame, inu ndine ndi amene tafotokoza. Mulungu yekha ndiye mayankho. Tigwade pansi kwambiri, tipemphere kwambiri. Dziko lapansi likufunika Mulungu, likufunika timvere chisoni, likufunika tikhululukire, likufunika iye akunena kuti akamva ndikulapa ndikusiya zimene akupanga zovunda, ndisintha zinthu. Ndimakamba 2019 mwati za nyengo woziko kwambiri, mwati kusintha kwa nyengo, ameni. Then mafotokoza kuti 1940 cha 9 kunali njala, mitengo kunalibe. Then mafotokoza zaka zambuyo kwambiri kunabuka nthawi ya Farao, maloto ana alota, chilichonse chinawonongeka, zaka 7 za njala yoopsa, kunalibe nkhango olo Malawi anali aliko. Malawi kupasana bali kulibeko, nthaka iliko koma zina lochulidwa Malawi kulibe. Chine ngati nali mitengo, sikuti mitengo sinaonongedwe, sikuti kuonongedwa, ayi, kuonongedwa ndithu. Koma malo momfunsa Mulungu tikugwiritsa ntchito maganizo wa sayansi. Wa sayansi amaona, wa sayansi samaonatu. Iye amati Mulungu kulibeko. Chimene amanena Mulungu kulibe sabata niye samaona, samaona Mulungu olengedwa ngati nyama ndikamuchita kafukufuku ondilenga zenizeni. Mawu alipika kuti vamuna kwakuuza kodi kuti mutisiye kudumba, unakwakuuza kodi kapena suna ndumbe kuno, mndumbe kuno kwini muli ndi ufulu mukumba ndikuganiza kuti zandichulukira, ndikulipondaponda ndothirika, ndikuliyika mplastiki, ndikulimanga kuti ndizaumba mwezi wa mawa, chifukwa dothiro munakasaka ndani ndiye akuti aumbe ndani itakutengereni nthawi imene mukhale nayo kuti mpange chimenecho ndimene ali Mulungu. Ndiye wina wake akapanga ndifuna muka akakupasani kamwayi kuti muyende mtimauche ntanuto anasa mukapita kaya kuchani muli tamuzwa mu ndiye tukhala bwanji mungopeza abe mungopeza kupeza chani, kupeza china, kupeza chani. Simunati simungamuziwe Mulungu, simungapezere. Palibenso amene angapezere Mulungu kakuno. Sincere. So please.